Астана. Мен досым оқиды, елу жетте дейтін қолына. Прикольно, ребят. После тонера у нас идет сыворотка обязательно. Аям, шумит рыба. Ар жақ нәрсені көрсетсе. Ар жаққан. Бойым 155. Как кішкентай мен. Көп емес, әрине. 5-тен 20 ашып кетті. Кайф. Свет қойдың ба, ондаға көрсетші дейді. Қандай свет? Мені байқай кетсің ай дейді. Ұлдармен сөйлесесің ба дейді. Иә, да? Маникюрге ұрыспай ма, ұрысады. Таң намазынан тұрдың ба дейді. Қасты тергенсің ба дейді. Мана қасымда мұртымды бәрін алған мен. Ой! Дауысын кетіп қалыпты ғой дейді. Қайда? Вы сегодня учитесь. Сегодня мы учимся. Да и крем же в этом не почти прикал. Может, мы хлаяла с шугарей пенда? Шугарей моя паста мин. Кишика сухандас. Ал енді сабағыны жақсы оқыған, әйді жан дейді. Скажи кайф. Мақпан білемі бір дейтінді білетті қаншаға алдын тонер и крем. Білмейме. Сестрама келеп. Сенде қаспе барма деп жоқ, не үшін жылғасын, 2008 жылғамын. Оружен парет, нет, мама қаншада 38-де. Я девятиклассница, қайдағы первый курс. Бізде 4.56, бізде 5.26, қанша оқиысың? 3-ке, 4-ке оқиым, Анеля қаншада 14-те. Саған неше сендерде қалқым бір еді тұратын шығармыз дейді. Кешегі солу қарындас, бүгін келіншек. Асиэля 18-те. Я састанай. Короче. Андай пробник тауып алдым үйден. Жақ көрін кеп тұр. Че не спеш? Я собираюсь в школу. Тоғыздан кетесің ба? 11-ге дейін оқиым. Үйдің үлкенсің ба? Жоқ, ортаншысымын. Мамынша мен сияқты. Слишком қап-қара ғой мынау? А? Слишком қап-қара ғой? Или норм ба? Или норм, короче.
Сізге қап қарама. Норм. Ну все так-то. Не подходит как-то. Қас консилер, контур и бәрін істейміз. Сол кезде көреміз. Норм же. Куда собирать? В школу? Поклематика. Школу, школу. Что рано где-то? Похуй. Пой, пой, пой. Похуй. Полотенце, Ерик. Или от души за носочки. А? Чё говоришь? У нас по идее маникюр не разрешают, ұрсады. Бірақ дух жеткендер сетеді. Но я скоро на днях уберу уже. Кешегі сол. Қарындас, бүгін келіншек, біз баланец.